Айдың күннің аманында үйінен шығып, қайта келмегендердің қатары күн өткен сайын көбеймесе азаймай тұр. Яғни Марат үйден кеткенде сіздерге өкпелі болған. Адам өз-өзін жағдайында, мен кетемін, кетемін деп тұрған адам ұқсайды. 4 жыл бұрын сіз егер іздестіру жұмысын жасаған күнде, жаңағы билетті қай жерден сатып алды, қай станцияда түскенін бәрін тексеріп, балаңызды табу ол өте оңай болатын еді. Қама мына, мына өтірік айтты, мына менің баламды өлтірді. Меніңше Марат қайтыс болған жоқ.